Javier Solís, la leyenda de leyendas, el tesoro irreemplazable de la música mexicana. Una voz que no solo cantó, sino que lloró por todo un pueblo. No fue únicamente el rey del bolero ranchero, sino un milagro nacido del dolor, un hombre que convirtió la tristeza en arte y el desconsuelo en belleza. Su voz era una herida abierta y cada nota suya parecía sangrar verdad. En una época donde la fama era una jaula de oro y los escenarios exigían perfección sin descanso, él brilló diferente. Humilde, reservado, ajeno al ruido de los aplausos vacíos. Mientras otros competían por la luz, Solís parecía venir de la sombra. Cantaba con el alma de los olvidados, con la nobleza de quien conoció la pobreza y la convirtió en poesía. Sin embargo, detrás de aquella voz que hacía suspirar multitudes, se escondía un corazón exhausto. Dolencias que nunca atendió, noches en vela, un cuerpo desgastado por el esfuerzo y un silencio que pesaba más que la fama. Mientras el público soñaba con su romanticismo eterno, él se consumía lentamente víctima de la misma pasión que lo hizo inmortal. Hoy su eco sigue resonando entre los muros del tiempo. Pero no apartes la mirada, porque la historia de Javier Solís no es solo la de un cantante, sino la de un hombre que pagó con su vida el precio de cantar con el alma. Las primeras heridas de Javier Solís no fueron escritas por la fama, sino por la infancia misma. Nació como Gabriel Siria Levario, en el humilde barrio de Tacubaya, Ciudad de México, el 4 de septiembre de 1931. Su llegada al mundo no trajo cuna dorada ni promesas de destino. Lo esperaba una madre joven y un padre que desaparecería demasiado pronto, dejando un vacío que ni los aplausos futuros podrían llenar. Su madre, Juana Levario Jiménez, sin recursos ni pareja estable, se vio obligada a dejarlo al cuidado de sus tíos, Valentín Levario y Ángela Levario, quienes lo criaron como propio. Aquel niño de mirada profunda creció sin comprender del todo por qué la palabra madre se pronunciaba con distancia. Entre los patios de tierra y las calles bulliciosas de Tacubaya, aprendió que la vida no se lo daría todo. Tendría que arrancárselo con las manos, con la voz, con el alma. Desde pequeño trabajó donde pudo. Fue panadero, carnicero, lavador de autos. En los hornos del barrio, aprendió el peso del cansancio antes de los 20. Mientras otros niños soñaban con juguetes, él soñaba con un plato lleno y con un techo que no temblara con la lluvia. Pero incluso en medio de la rutina más dura, la música se colaba como un hilo de luz. Silbaba boleros mientras cortaba carne, improvisaba melodías en los descansos y la gente empezó a voltear. «Ese muchacho tiene un alma vieja», decían los vecinos. Su primer escenario fue una esquina, su primer micrófono, el aire tibio de la madrugada. Cantaba en los mercados por unas monedas en bares donde los borrachos callaban solo cuando su voz los atravesaba. A los 16 años ganó un concurso de aficionados en el Teatro Alameda, y ese pequeño triunfo cambió su destino. Por primera vez, alguien le dijo que su talento no era casualidad, que su voz tenía peso, que su dolor podía convertirse en arte. Pero la vida aún no le ofrecía descanso. Su padre biológico jamás volvió. Su madre, aunque presente en los últimos años, fue para él una figura casi mítica, una ausencia que dolía más por saberse viva. Aquella grieta se convirtió en motor, cada nota que salía de su garganta parecía buscar una reconciliación imposible, una respuesta que nunca llegó. Entre los ensayos, los trabajos y los sueños, nació Javier Solís, nombre que adoptó para reinventarse, para dejar atrás al niño abandonado y nacer como artista. Era 1948 y México respiraba bolero, mariachi y cine. Su voz grave, templada de terciopelo roto, empezó a abrirse paso entre cientos. Pero dentro de él seguía viviendo Gabriel, el muchacho que trabajaba sin descanso, que se negaba a olvidar la pobreza que lo había moldeado.
Al final de su adolescencia, Javier Solís ya había conocido más pérdidas que muchos hombres adultos. El abandono del padre, la renuncia de la madre, la soledad del niño trabajador y la lucha constante por un lugar entre los grandes. Pero no se endureció, se forjó. La miseria le enseñó disciplina, la carencia le dio humildad y el dolor le otorgó una sensibilidad que lo haría eterno. Décadas después, cuando su voz conquistaba escenarios y películas, él aún recordaba aquellos días en Tacubaya, los aromas del pan caliente y la fragancia metálica de la carne fresca, mezclados con la nostalgia de un niño que solo quería ser escuchado. Esa infancia no fue solo el preludio de su gloria, fue el horno donde su voz se templó, donde el sufrimiento se volvió melodía y donde el hombre aprendió que cantar también era una forma de sobrevivir. Cuando el ruido de las calles de Tacubaya dejó de ser suficiente, Javier no se rindió al silencio. Lo buscó en otro lugar, en el eco de su propia voz. Lo que había nacido como un refugio improvisado en los mercados y los patios del barrio, empezó a convertirse en destino. A los 17 años ya no era solo Gabriel Siria. Era un joven que creía que el canto podía salvarlo del anonimato, pero no sabía aún que ese sueño le pediría el mismo sacrificio que la vida ya le había cobrado tantas veces. Las primeras puertas no se abrieron fácilmente. En los bares de la Ciudad de México, donde el humo y el tequila eran parte del aire, debía esperar horas para que alguien le dejara cantar una sola canción. A veces lo hacía gratis, otras a cambio de una comida. Su voz, una mezcla imposible de ternura y desgarro, llamaba la atención de los mariachis veteranos, que decían que en ese muchacho había una pena que no se aprende, se nace con ella. Fue Miguel Ángel García, un empresario que lo escuchó por casualidad, quien lo llevó por primera vez a la XW, la emisora más influyente de México. No lo aceptaron de inmediato. Demasiado joven, demasiado serio, dijeron los productores. Pero la insistencia de Javier fue feroz. Regresó una y otra vez hasta que en 1950 consiguió debutar bajo un nombre nuevo, Javier Solís. El seudónimo nació de la necesidad de renacer, de borrar al niño pobre y presentarse al mundo como un hombre hecho de música. Aquellos años fueron una prueba de resistencia. Vivía en una pensión modesta, comiendo poco, ensayando mucho. Cantaba en el cabaret La Rivoli y en el Salón México, lugares donde la noche era larga y el público difícil. Entre canción y canción, escuchaba a Pedro Infante, Jorge Negrete y José Alfredo Jiménez, no como ídolos lejanos, sino como fantasmas que marcaban la cima que quería alcanzar. El gran cambio llegó cuando conoció al maestro Mariano Rivera Conde, director de Discos Columbia. Impresionado por su tono grave y su dicción perfecta, lo invitó a grabar un sencillo en 1955. El tema Llorarás no fue un éxito inmediato, pero algo en esa interpretación hizo que la crítica volteara. Meses después, su versión de Sombras lo catapultó a la fama. De pronto el muchacho que había cantado por monedas en los mercados era la nueva voz del bolero ranchero. Pero la fama nunca llegó como regalo. Cada éxito venía acompañado de desconfianza. Algunos colegas lo miraban con recelo, otros lo acusaban de imitar a los grandes. La prensa, siempre cruel, lo apodó el heredero imposible. Y sin embargo, Javier callaba. Sabía que su batalla no era contra ellos, sino contra el tiempo. En una industria donde los ídolos caían tan rápido como subían, debía probar que no era una sombra pasajera. A finales de los años 50, tras grabar más de 300 canciones y protagonizar varias películas junto a María Victoria y María Luisa León, el país entero lo reconocía como una leyenda viva. Pero detrás de los aplausos, seguía habitando el mismo joven que trabajó de panadero, el mismo que temía que el amor y la vida se le escaparan antes de poder comprenderlos. El niño que cantaba en Tacubaya había llegado al cielo de la música
pero lo había hecho sin olvidar el precio. En su mirada aún quedaba ese brillo de quien sabe que todo lo que sube también puede caer. Y así, mientras su voz se volvía eterna en los discos de vinilo, su alma comenzaba a agotarse en silencio. Javier Solís entró en los años 60 no como el hijo favorito de la industria, sino como su forastero más brillante. Silencioso, disciplinado, con más cicatrices que privilegios. En un mundo de luces exageradas y sonrisas ensayadas, su presencia era distinta, un hombre de mirada humilde, pero con una voz capaz de detener el tiempo. Cuando cantaba Sombras, no interpretaba una canción, confesaba una herida. Era su manera de hablar con los fantasmas que nunca lo dejaron en paz. La marea cambió y el país entero empezó a escucharlo. En las radios sonaban Entrega Total, Payaso Amor de los Dos, y cada letra parecía escrita con su sangre. La prensa lo llamó el sucesor de Pedro Infante, pero él sabía que ese título era también una maldición. Nadie sobrevive mucho tiempo bajo ese tipo de peso, y aún así siguió adelante. Su agenda se volvió un castigo: 3 películas en un año, giras, interminables sesiones de grabación que duraban hasta el amanecer. Dormía poco, comía menos. La voz no duele, decía, lo que duele es no cantar. Columbia Records apostó todo por él. En 1961 su álbum Sombras rompió récords de ventas en México y América Latina, vendiendo más de 1 millón de copias. Era el punto más alto de su carrera, pero también el inicio del declive que nadie quería ver. En cada presentación, Javier entregaba más de lo que el cuerpo podía soportar. Los doctores le advirtieron sobre el agotamiento, pero él solo respondía con una sonrisa cansada: el público me cura. Durante las filmaciones de 3 balas perdidas y La cuerda floja, los técnicos notaron que jadeaba más de lo normal. Había días en que la fiebre le ganaba antes de terminar una toma, pero su ética era inquebrantable. Nunca canceló un concierto, nunca dejó a su público esperando. Esa devoción lo convirtió en mito, pero también en víctima de su propio perfeccionismo. Mientras otros artistas disfrutaban del lujo y la fiesta, él pasaba sus noches solo escuchando sus propios discos, buscando en cada nota una emoción más pura. No canto para gustar, confesó en una entrevista de 1965, canto para no morirme por dentro. Era su verdad más honesta. Detrás de las cámaras, el hombre que parecía invencible comenzaba a quebrarse. En la cima, la fama se volvió una espada. Cada aplauso era una deuda que su cuerpo ya no podía pagar. Las giras internacionales, los estudios, los rodajes, los compromisos con la radio, todo se mezclaba en una tormenta sin descanso. México lo adoraba, América lo aclamaba, pero nadie imaginaba que el precio de aquel amor sería su propia vida. Porque para Javier Solís, el éxito nunca fue una recompensa, fue una herida disfrazada de gloria. Cada canción que lo elevó al cielo dejó una marca en su cuerpo. Cada triunfo lo acercó un poco más al abismo. Y justo cuando el mundo lo coronaba como eterno, su corazón, ese mismo que había sostenido a millones, comenzó a apagarse lentamente como una melodía que se resiste a morir. Javier Solís siempre fue descrito como un hombre de misterio, y en ningún lugar eso se hizo más evidente que en la historia de su corazón. Su vida amorosa nunca fue el desfile reluciente que el público imaginaba. No hubo ostentación ni escándalos, solo amores vividos en la penumbra, silencios compartidos, heridas que jamás se curaron del todo. Detrás de su sonrisa disciplinada y su elegancia de charro, se escondía un alma que amaba con intensidad y perdía con la misma profundidad. El primer amor real de Javier fue la promesa de una vida sencilla. En sus años de juventud, cuando aún era Gabriel Siria, conoció mujeres del barrio que lo admiraban no por su fama, que entonces no existía,
sino por su ternura discreta y su voz que parecía contener siglos. Pero la pobreza no perdona al romanticismo. Sus primeros afectos fueron fugaces, devorados por la necesidad y la distancia. Aprendió pronto que el amor no siempre era refugio, a veces era un lujo que el destino no concedía a los pobres. A medida que su nombre empezaba a sonar en los cafés y cabarets de la capital, también llegaron las primeras historias que lo perseguirían para siempre. La prensa hablaba de matrimonios múltiples, de registros civiles, repetidos de nombres como Enriqueta Valdés, Socorro, González, Yolanda Mollinedo y Blanca Estela Sainz. Algunos juraban que había amado a todas, otros que solo buscaba pertenecer a alguien, llenar el vacío que la infancia le había dejado. Pero tras cada historia había un mismo hilo, un hombre que por más aclamado que fuera en los escenarios, seguía buscando un hogar donde pudiera ser solo Javier, sin trajes, sin luces, sin aplausos. Fue con Blanca Estela Sainz cuando el amor pareció encontrar reposo. Ella no era una figura del espectáculo, sino una mujer de temple y paciencia que entendía sus silencios. Con ella construyó un espacio modesto, pero pleno, una especie de santuario, en medio del torbellino de la fama. Entre giras y grabaciones, Javier encontraba en Blanca Estela la calma que el mundo le negaba. Compartían tardes sencillas, planes de familia y el deseo de tener un hijo que heredara su voz. Por un instante la vida pareció darle una tregua. Pero el destino no concede finales felices a quienes cantan con el alma. Los años de esfuerzo, las giras interminables, las desveladas en estudios, todo comenzó a pasar factura. En abril de 1966, aquejado por dolores insoportables, ingresó al Hospital Santa Elena para una operación de vesícula. Los médicos aseguraron que todo saldría bien, y así fue, durante un breve instante. Al amanecer del 19 de abril, con solo 34 años, Javier Solís falleció por un desequilibrio electrolítico que provocó un paro cardíaco. La versión oficial fue fría. La leyenda devastadora decían que con la garganta seca pidió un vaso de agua, desobedeció la restricción médica y en ese gesto tan humano, tan simple, se cruzó su destino. Blanca Estela quedó sola, rodeada de recuerdos que dolían como ecos. Las paredes de su casa, aún impregnadas del aroma de su voz, se convirtieron en un mausoleo invisible. Los fans abarrotaron las calles. México lloraba a su ídolo nacional. Pero el verdadero duelo se vivía en silencio en la cama vacía, en la taza de café, que nadie volvió a llenar, en la costumbre de esperar pasos que ya no llegarían. Cada canción que Javier había grabado, Sombras payaso, en mi viejo San Juan, sonaba ahora como una despedida anticipada. Aquel amor truncado se convirtió en leyenda. Blanca Estela nunca buscó protagonismo, simplemente guardó su memoria con dignidad. En entrevistas posteriores, se la vio sosteniendo fotografías, sonriendo con tristeza, mientras contaba que él era tímido, disciplinado, generoso. Un hombre que daba todo y se quedaba sin nada para sí mismo. Era el retrato perfecto de quien amó hasta consumirse. Su muerte no solo arrebató al país una voz, sino también a una mujer su razón de despertar. En el Panteón Jardín, donde fue sepultado entre flores blancas y guitarras, llorando miles de personas, acompañaron su despedida. Pero entre la multitud, solo una figura permaneció hasta el final, aferrada al féretro como si todavía pudiera devolverle la vida con una caricia. Era Blanca Estela. No hubo palabras, solo un silencio que decía más que cualquier canción. Con los años su historia amorosa se transformó en mito, pero el corazón detrás del mito siguió latiendo en cada verso que dejó grabado. Porque en cada letra, Javier hablaba de su propia vida, de amores imposibles, de pérdidas, irreparables, de esa tristeza que se disfraza de voz para no morir de pena.
Su dolor se volvió patrimonio nacional. México, sin saberlo, lloraba consigo mismo cada vez que escuchaba su voz. Hoy, cuando suena Sombras, todavía se siente su alma en el aire. No es solo una canción, es una confesión, la de un hombre que lo dio todo por amor y fue traicionado por el destino. Javier Solís. No fue solo el intérprete de los grandes boleros rancheros, fue su encarnación. Su vida y su voz fueron una misma tragedia escrita en tiempo de vals, una melodía eterna que nos recuerda que el amor, cuando es verdadero, no se olvida ni siquiera después de la muerte. La vida nunca fue amable con él y no pensaba ablandarse ahora. Esta vez, la crueldad del destino no llegó como un golpe repentino, sino como un desgaste lento invisible que lo consumía desde dentro. Durante meses, Javier Solís soportó dolores punzantes en el abdomen. Eran señales que ignoró con la terquedad del artista que no sabe detenerse. El público lo veía brillar con traje impecable, sonrisa serena y voz de terciopelo, pero detrás de los reflectores, su cuerpo comenzaba a pasarle la factura de los años de desvelo, las giras interminables y los sacrificios que lo habían convertido en leyenda. En los escenarios parecía indestructible. En el Teatro Blanquita o frente a cámaras de televisión, su voz se alzaba como si no conociera el cansancio. Pero cuando se apagaban las luces, quedaba un hombre doblado por el dolor, apretando los dientes para no mostrar debilidad. Ni siquiera a su esposa Blanca Estela Sainz le confesaba cuánto le dolía. Decía, solo es el estómago se me pasará. Aquel se me pasará se convirtió en un eco que lo acompañó hasta el final. El contraste era brutal. Afuera los fanáticos lo aclamaban como el rey del bolero ranchero. Adentro, en la intimidad de su casa, caminaba encorvado con la mirada cansada, los labios secos y la garganta apagada. En abril de 1966, los médicos confirmaron que sufría de cálculos biliares y necesitaba operarse con urgencia. Fue internado en el Hospital Santa Elena, convencido de que volvería pronto al escenario. «Es solo una cirugía pequeña», dijo, y aún en la camilla, bromeó con las enfermeras. Nadie imaginó que ese humor era su manera de despedirse del mundo. La operación parecía haber salido bien. Los médicos hablaron de evolución favorable, y la noticia llenó los periódicos con alivio. Pero dentro de aquel cuerpo cansado, algo no marchaba como debía. En la madrugada del 19 de abril, un desequilibrio interno, una tormenta de sales y líquidos que ningún medicamento pudo detener, apagó su corazón. Tenía apenas 34 años. Su muerte no fue un final heroico, sino un apagón silencioso tan cruelmente humano que México entero se negó a creerlo. La noticia se propagó como un temblor. En cuestión de horas, miles de personas se congregaron frente al hospital, llorando, cantando sus canciones entre sollozos. La industria perdió a su voz más pura, y el país perdió algo más profundo, el consuelo. Porque Javier no solo cantaba, consolaba. Era la compañía de los solitarios, el refugio de los desdichados, el eco de todos los que alguna vez amaron sin ser correspondidos. Pero incluso en su ausencia, su legado no se extinguió. Lo que para muchos fue el fin, para otros se convirtió en un comienzo. Los compañeros de orquesta, los productores, los músicos que compartieron noches de grabación con él, contaron cómo Javier en sus últimos meses ayudó en secreto a cantantes jóvenes, pagándoles estudios de grabación y trajes sin que nadie lo supiera. «No lo digas que se me quita el gusto», solía repetir. Era su forma silenciosa de agradecerle a la vida lo poco que aún le quedaba. Su generosidad no buscaba titulares. Regaló instrumentos a escuelas, financió grabaciones de mariachi y, cuando su salud ya no le permitía cantar, enviaba flores y mensajes de aliento a quienes debutaban en los foros donde él mismo había empezado. Ese gesto discreto, casi invisible, se convirtió en su legado más puro, transformar el dolor en bondad. La muerte de Javier también dejó un hueco imposible de llenar
entre sus amigos más cercanos músicos como Rubén Fuentes Mariano Rivera Conde o Los Tres Ases, quienes lo describieron no como un ídolo, sino como un hermano. No hablaba mucho, pero te miraba y ya sabías lo que sentía, dijo uno de ellos. Después de su partida, cada grabación de estudio se convirtió en una vigilia. En el silencio entre canción y canción, todos esperaban escuchar su voz entrar, como si aún siguiera allí. Su historia no terminó en la camilla ni en el panteón. Su voz sobrevivió como una llama que se niega a apagarse. En cada emisora, en cada reunión familiar, su canto reaparece como si el tiempo no hubiera pasado. Décadas después, todavía hay quienes aseguran sentirlo cerca en la radio de madrugada cuando suena Sombras o Payaso. Dicen que su voz no es solo sonido, sino presencia. Y quizá tengan razón. Javier Solís partió joven, pero su legado envejeció con dignidad. Nos enseñó que el talento no se mide por la cantidad de aplausos, sino por la profundidad con la que toca el alma. Que el cuerpo puede rendirse, pero el arte cuando nace del corazón nunca muere. Su muerte fue injusta, pero su vida en su brevedad fue suficiente para dejar un eco que aún consuela. Porque al final, la historia de Javier Solís no fue solo la de un cantante. Fue la de un hombre que amó, sufrió y entregó todo sin esperar nada a cambio. Un hombre que hizo de su voz una plegaria y de su silencio una lección eterna que incluso en la enfermedad, incluso en la pérdida, el amor y la gratitud son las únicas canciones que nunca dejan de sonar. El cuerpo como la voz tiene límites, y para Javier Solís, cada nota fue acercarse un paso más a ellos. Detrás de los aplausos el precio se cobraba con fatiga, fiebre y dolores que ninguna ovación podía calmar. El público veía al ídolo impecable, al hombre que parecía inmortal en el escenario. Lo que no veía era al artista que al bajar el telón se doblaba sobre sí mismo, respirando con dificultad, temblando en silencio, mientras el eco de su canto aún flotaba en el aire. La gloria lo había convertido en un mito, pero también en prisionero de un cuerpo agotado. Durante semanas ignoró el malestar convencido de que bastaba una noche de descanso. En realidad la enfermedad avanzaba como una sombra invisible. A inicios de abril de 1966, los médicos confirmaron el diagnóstico: cálculos biliares, cirugía urgente. Solo será un par de días, dijo con esa sonrisa que nunca perdió, y entró al Hospital Santa Elena, con la misma serenidad con la que subía al escenario. Nadie imaginaba que aquel pasillo blanco sería su última escena. La operación se realizó el 13 de abril. Todo parecía ir bien. La prensa publicó partes optimistas, los fanáticos enviaron flores, y Blanca Estela Sainz aguardaba el alta para volver a casa. Pero la calma era un espejismo. En la madrugada del 19 de abril, a las 5:45 am, su corazón se detuvo. La versión médica habló de un desequilibrio electrolítico, una complicación repentina. El pueblo, en cambio, inventó su propia verdad, que había pedido un vaso de agua, que la sed lo venció, que ese gesto mínimo quebró el equilibrio y selló su destino. Nadie supo con certeza qué ocurrió. Lo único cierto fue el silencio que llenó la habitación cuando la voz más querida de México dejó de respirar. La noticia corrió como incendio. Las emisoras interrumpieron su programación, los periódicos imprimieron ediciones de urgencia, y en cuestión de horas, multitudes se agolparon frente al hospital. Algunos cantaban Sombras entre lágrimas, otros simplemente lloraban. No se trataba solo de la muerte de un cantante, era como si un país entero perdiera su manera de decir «te quiero». Las calles se llenaron de guitarras de flores, de un dolor que no conocía jerarquías. El hombre humilde de Tacubaya había conseguido lo que pocos logran: unir a México en un mismo lamento. El velorio en la funeraria Galloso fue un río humano.
Más de 100.000 personas desfilaron frente a su féretro cubierto de rosas blancas. Se escuchaban sollozos, plegarias, fragmentos de canciones. Entre el murmullo, Blanca Estela permanecía inmóvil con las manos sobre la madera, como si al tocarla pudiera retenerlo un instante más. Los músicos de mariachi guardaron los sombreros en el pecho, y las trompetas que tantas veces habían acompañado su voz se negaron a sonar. Afuera el tráfico colapsó, dentro el tiempo se detuvo. Al día siguiente, el cortejo fúnebre avanzó hacia el Panteón Jardín. Las calles parecían mareas vivas, obreros. Estudiantes, madres con niños en brazos, todos siguiendo el coche fúnebre. Algunos arrojaban flores, otros cartas, otros billetes arrugados con promesas que jamás serían leídas. En el aire resonaba una frase que se repetiría durante generaciones. Javier Solís no murió, solo se cansó de cantar. Cuando el ataúd descendió, una ovación estalló espontánea tan intensa que los pájaros levantaron vuelo. Fue el aplauso más largo de su vida y el primero que no pudo escuchar. Tras la sepultura, vinieron las sombras. Se habló de errores médicos, de expedientes extraviados, de negligencias. Los rumores crecieron hasta volverse parte del mito. Algunos decían que la operación había sido innecesaria, otros que el cirujano no era especialista. Nadie dio respuestas definitivas. Como todo en torno a Javier Solís, la verdad se mezcló con la leyenda. Y así nació una historia más poderosa que los hechos, la del hombre que murió por cantar demasiado, por dar más de lo que su cuerpo podía soportar. Los días posteriores fueron de incredulidad. Las tiendas de discos agotaron su catálogo. Las radios tocaron sus canciones sin pausa. Payaso Sombras. En mi viejo San Juan, cada una sonaba como un requiem, su última película. La cuerda floja se estrenó semanas después y el público la vio de pie en silencio como si asistiera a su despedida. En las pantallas aún sonreía. Fuera de ellas, México seguía llorando. Blanca Estela desapareció de la vida pública. Quienes la visitaron contaron que mantenía el cuarto de Javier intacto, la guitarra apoyada en la pared, los discos ordenados, un traje de charro colgado detrás de la puerta. En la mesa de noche, una fotografía en blanco y negro, él riendo, ella mirándolo. A veces decía a los visitantes, todavía lo escucho cantar por las mañanas. Y quizás no mentía, porque hay ecos que nunca se apagan. Con el paso de los años el dolor se volvió memoria. Nuevas generaciones que no lo vieron en vida, lo descubrieron en vinilos y películas. Su voz grabada en más de 350 canciones sobrevivió al tiempo. Cada interpretación parecía un recordatorio de lo efímero, que es el brillo humano, y de la permanencia del arte. En cada vibrato, en cada pausa, se adivina el alma de un hombre que supo transformar el sufrimiento en belleza. Javier Solís murió joven, pero no se fue del todo. Vive en los radios de madrugada, en los bares donde aún suena su bolero, en las serenatas que buscan reconciliar amores imposibles. Su muerte fue tragedia, su legado redención, porque el destino le arrebató la vida, pero le concedió algo más grande, la eternidad de su voz. Y tal vez esa sea la verdadera lección de su historia, que cantar con el alma tiene un precio, pero ese precio dolor, agotamiento, soledad, puede convertir a un hombre en leyenda. Cuando el último acorde de Sombras se apaga, parece escucharse un susurro: no llores por mí, yo sigo cantando.